Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita makannya pakai telur sama tempe goreng aja, biasa lalapan. Ini sambal belacan atau sambal terasi. Mari makan. Jadi kalau nggak masak ya kayak gini. Nggak berisik ya guys, soalnya suaraku sama temen-temennya lagi main di depan rumah.
kasih udah nonton video saya. Sampai jumpa di video berikutnya.